E manera ku bo ta trata bo mama ta e manera ku bida lo trata abo. E manera ku bo ta papia kuné, e manera ku bo ta reakshoná, e manera ku bo ta rechasá òf ignor'é, tur kos ta bini bèk serka nos. Kada palabra, kada silensio, kada akto di rèspèt òf negligensia lo topa bo atrobe den e bida aki. I esaki no ta tokante un kaso straño di abusu, no. Esaki ta tokante e mamanan ku a duna tur loke nan tabata por i a karga nan doló trankil asta ora bo no a mir'é. Bo a yega di sinta ku bo mama i tende su historia i e dolónan den su bida promé ku bo tabata eksistí? Bo sa òf b'a siña kiko ta pone hari? Kiko el a pèrdè, dikon el a superá? B'a yega di mir'é no djis manera bo mama pero komo un muhé ku su soño i heridanan di su mes? Bo tin solamente un mama. I si bo no stim'é, sa ku lamento lo keda ku bo i lo no ta su ousensia ku lo tene bo lantá anochi, sino e peso di loke bo no a hasi den e doló di loke bo no a bisa. Anto kere mi, kon ku bo ta trat'é ta kon bida lo trata abo. Pens'é.